Ar hotodin táikkó malla añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan. Rokto loi nam lekiyum aza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añára beggún uçé bái, keén asó? Beggún bála asó né? Alhamdulillah, rahmote, alhamdulillah, Allah bála raikké de. Te onora sámne uggwá noya video loi házir óiyi bái, nikol házir óiyi. Tará nai de házir óiyi kurban, tará nai bái, buzí nai kurban, er házir óiyi bái, sámne kurban, er alhamdulillah. Te kurban mutale, em tale uggwá tará nai, alhamdulillah, noya tará nai bái, buzí nai házir óiyi. Tará nai házir óiyi, aijja reaction goijjé, tará nai házir óiyi. Házir óiyi bái, añára mane kurban aigiyói, te añára kúci nai bái, buzí nai, añára kúci nai bái, buzí nai házir óiyi, te añára request házir óiyi bái, ekkán video añára dai, cúruttu céc foijjonto tará nai fúni bái, bái nikol házir óiyi. Faille incállah video, onora video share goriba, házir óiyi, bái, buzí nai házir óiyi. Facebook page ot zala, Facebook page follow gori, házir video like gori, házir video share gori diban, házir óiyi. Ar hotodin táikkó malla añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hotodin táikkó malla añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Rohingyattún hono mikká no lagir cánti. Dec félai añára dehón mozlum bonni. Rohingyattún hono mikká no lagir cánti. Dec félai añára dehón mozlum bonni. Bangladecot kemp bañdí ói tákire dola. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hotodin táikkó malla añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke. Uçí bái, házir óiyi bái, em kiyá nam muk sára hala bái, buzí nai házir óiyi, kiyólla buli hoile házir óiyi, añára bái nikol ite egu kurban egu házir óiyi, sámne ite bái, buzí nai kurban er házir óiyi. Añára nam muk hala, kiyólla hoile nam muk hala de bái, buzí nai onora. Añára den nai, hái, buzí nai, tolla buli bái, buzí nai nam muk hala hoó de bái, buzí nai. Házir óiyi beggúne dua gorí bái, buzí nai, de, kiyólla házir óiyi onora. Tará tolla ar fúni ai. Añára báiyain nizor woton Arkanot táike, Id kurbanor báiyain thaim aile. Añára báiyain nizor woton Arkanot táike, Id kurbanor thaim báiyain aile. Idor nomaz foriyóre kúci goittám añára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hotodin táikkó malla añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Dec bidecor kuna kuna sokku naçai sai. Rohingya koumor dhikka báiyain ar hono kom nai. Dec bidecor kuna kuna sokku naçai sai. Rohingya koumor dhikka báiyain ar hono kom nai. Rohingya koumor dhikka báiyain ar hono kom nai. Foror góror, foror duarot zurir báiyain añára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hotodin táikkó malla añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Rohingyattún nai de báiyain nizor woton tor, Arkan decor. Uçí bái házir óiyi bái, kiyólla tará nai fúni hái, sini tará bái, buzí nai házir óiyi, sini tará nai bái, buzí nai házir óiyi, onora beggúne fúni bái, buzí nai tará nai házir óiyi, onora beggúne video share gorí bái, buzí nai házir óiyi. Ille social media házir group ot gala beggúne share gorí bái, buzí nai házir óiyi, beggúne házir óiyi, kurban, kurban tará nai, alhamdulillah bái, buzí nai. Beggún házir ki goríban, tarare fúri beggún share goríban bái boin. Inshallah channel like diba, channel subscribe goríban bái boin, házir onora. Tarare tún aró gura fúni zai, tarare ki hoóde zai aró. Sóna boinner fikor, Rohingyattún táito báiyen nai ze, Rohingyattún táito báiyen nai ze nizor woton tót. Arkan decor háñti sóna boinner fikor, Rohingyattún Arkan sóna, bideci maiyore ki boni giyói bái nikkol, pitel boni giyói. Táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. Ar hoto din táikko malla añára woton sára, ar hoto din táikko malla añára woton sára. Id kurbanor táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. Arkan decot asé báiyen bammar kobostan, cánti no laibo báiyen foille sónar tan. Sóhi, right hotá. Arkan decot asé báiyen bammar kobostan, cánti no lagibo báiyen foille sónar tan. Koborottún dhak marer hoçé gela tuáñra, koborottún dhak marer hoçé gela tuáñra. Id kurbanor táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. Ar hoto din táikko malla añára woton sára. Ore bái, ekká hás gorí decor mazé añárar bafor hóbor bái, buijjó né, añárar bammar hóbor beggún táiye bái, buijjó né, dec bidecor mazé hás gorí añárar Arkanor mazé bái, buijjó né, endo ki gorá hoó de dham mare de bái, buijjó né, Arkanor mazé hás gorí. Hás gorí bái, ekká ki buli bái, añára zeçé asé añára bái, buijjó né, añára hóbor sóna bái, buijjó né, zeçé añára zodi diyar gorí faile, añára bammar hás gorí bái, ekká. Toi ki hoó de bái, buijjó né, añára zodi hóbor diyar gorí faile bái, buijjó né, hámaká sóab de Allah bái, buijjó né, zeçé mone hoó sóab bozo goi. Mone hoilé góror mazé boi dua goró Allah, mosjidor mazé aró bái nikkol onora, hás gorí sóab foóñsibo bái, hóbor sóna bái, buijjó né. Añára bammar hás gorí beci beci dua goijjum, añára hás gorí hóbor asé, maf saiyum bái, buijjó né, hás gorí añára. Tarare tún aró bái gura fúni zai, tarare aró kessú hotá asé. Kurbanor táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. 2017 óite báiyen soler 2022 sal, 2022 sal 5 macot soler idor onusthan. 2017 óite báiyen soler 2022 sal, 2022 sal 5 macot soler idor onusthan. 2022 sal 5 macot soler idor onusthan. Kurma folu birani háilo decollai nitti lage sinta. Kurma folu birani háilo dilot nitti sinta. Ar hoto din táikko malla añára woton sára, añára woton sára. Arkanottún aiccí báiyen añára zulum hái, Bangladecot aiccí iman basaibólla. Arkanottún aiccí báiyen añára zulum hái, Bangladecot aiccí iman basaibólla. Bangladecot aiccí iman basaibólla. Bangladece diye zaga bekkúne goro dua. Id kurbanor táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. Ar hoto din táikko malla añára woton sára. Id kurbanor táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. Rohingyattún zori zargoi dui sogor faní. Nizor woton sónar Arkan aiccí re feli. Rohingyattún sogor faní zargoi re zori. Nizor woton sónar Arkan aiccí re feli. Ore bái, ekká hás gorí añára beggún tarare fúni sindi beci sindi bái, buijjó né, hás gorí. Rohingyattún hás gorí bái, buijjó né. Futti hás gorí bái, buijjó né, futti de mazé gora gora fugor hás gorí bái, buijjó né, sinta hás gorí bái, buijjó né, zeçé zeçé sinta. Decor mazé óile sinta, Arkanor Bangladecor mazé sinta hás gorí, maramari haçahaçi bái, buijjó né, hás gorí. Tarare hás gorí beggún onora fúni sai, ar last foijjonto tarare fúni félai, buijjó né, hás gorí, nota niyóre bái nikkol. Hon kusuri gorilam hoi no fari Allah. Id kurbanor táim aile nomok táke hala, nomok táke hala. Ar hoto din táikko malla añára woton sára. Id kurbanor Hás gorí báiyain ókkol tará onora fúni faijjó báiyain boinnún, hás gorí onora beci fúni tará báiyain boinnún, tará beci share goró báiyain boinnún, onora hás gorí. Tará hás gorí onora noya noya tará báiyain boinnún, hás gorí Islami tará ókkol báiyain boinnún, hás gorí noya noya mani illa naat ókkol ainné alhamdulillah, mani Urdu naat, onora hás gorí comment zani bad gorí báiyain boinnún, tará no hoilla báiyain boinnún, hás gorí onora video beci share goró hás gorí báiyain boinnún. Onora hás gorí buttu video last foijjonto saibálla kucíc goríba báiyain boinnún, hás gorí Islam zindabad, Arkan zindabad báiyain boinnún. Ze ma hás báiyain boinnún, duwa tará no báiyain boinnún, last mazé tará no duwa fúni báiyain boinnún, onora bad gorí báiyain ókkol clip mariyóre. Aijjar video dura hás gorí báiyain ókkol. Next video loi házir óiyum alhamdulillah, joldi joldi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.